Hi, buangh mbuo mienh muoz. Ih muonz naaiv yie mbuo ga'naaiv hmuangx gorx, mapv maengx mapv hmuangx mangc haaix lauh mv buatc. Nuv maaih ziux yie nziang haic nyei. Zouv duqv hnaangx daaih lo wuov. Ndau caeng se hnaangx. Mv caeng se lai. Ih muonz naaiv yie mbuo duqv lauh deix dang maiv gaengh daic jiex. Naaiv ih muonz, mv deix heuc nyei, mv deix se dapc sapv naaiv, ziux diqv dien, ziux dien ndau nziang. Mv deix se dapc sapv lorqc. Ih nor hun gaeqv daaih. Gamh nzengc, beiv duqv hnoi deix mbuo mangc duqv zien zien orqc. Ih muonz naaiv yie mbuo mv maaih dang daaih. Yie mbuo nongc douz zouv hnaangx naaiv. O, yie gorngv taux maaih daaih loh. Hnangv yie mbuo naaiv camv-buonc ndau wuov, lungh hnoi, gorngv zunv se meix hnoi zungv maaih dang nyei. Guonv ih hnoi naaiv duih mbiungc daaih, yie mbuo naaiv cingx duih borqc. Duih gorngv ninh mbuo maiv bun dang maiv bun diex. Yie live stream diqv dien daaih bun mbuo mangc. Hnangv nor deix nziex mangc mv nangc zien bei, meih mbuo mangc mv nangc zien bei. Mv deix se aengx mbuo gorngv laih mbuov nqongc oc, mv deix naaiv laih mbuov nqongc naaiv. A'jangv hmuangx hmuangx nyei mv maaih dang naaiv yie mbuo naaiv hitv hmuangx nzengc loh. Beiv duqv yietc dangh ninh fu nor, mangc mv buatc mingh. Naaiv hmuangx deix mangc mv nangc zien. Naaiv hmuangx gorx. Yie ganh live. Live stream bun mbuo mangc. Bun mbuo mv maaih dienx ninh se fu deix nor. Deix se nyei. Deix se dapc sapv lorqc, hmuangx hmuangx nyei. Doh naanc gorx. Siang-lorngx, siang-lorngx, ndiangx-lorngx, ndiangx nzamc dauh, bun ndiangx nzamc zeiv. Ga'naaiv zorqv diec tongx ziux zengv. Mv dauh se maaih norm miu naaiv. Hmuangx gorx mangc, hmuangx daaih mangc mv buatc. Hingh. Mangc gaax naaiv, mapv hmuangx nyei, mapv mapv hmuangx nyei. Beiv duqv yie hnoi deix live stream daaih meih mbuo mangc duqv zien mv zien orqc. Yie kaax baac yie. Wuov hmuangx gorx, ziex jangx maaih dang daaih, ninh mv nangc nziang. Duqv oc, mbuo naaiv duqv. Bun meih mbuo hiuv duqv yie mbuo naaiv, yie live stream naaiv norm ziangh hoc naaiv se maiv maaih dangh, maiv maaih dienx daaih. Yie mbuo nongc zaangc zouv hnaangx ndau wuov. Hnaangx yie mbuo ndau nor se zouv, mbuo hnangv nor deix mbuo zouv daaih ninh gauh faaux ndaang deix, ninh kuv deix. Mbuo nongc daux zouv nor se ninh kuv deix. Norm naaiv mbuo daaih zouv lai nor saan jorh maaih buo jieqv zaux oc. Deix se laih mbuov nqongc naaiv. Dangh mbuo zorpc zengv, zorpc zengv orv zouv nor guaax wuov. Ninh kuv nyei. Mv deix naaiv. Mv deix se mbuo heuc zoux thịt treo. Orv-lapc naaiv, dongh deix lorqc. Yie kaaix. Zorqv maaih zaaix. Naaiv oc, deix se da'sopv naaiv yie mbuo zuangx ndau wuov, dongh hnangv yie gorngv mbuox meih mbuo wuov. Deix naaiv yie buatc yie mbuo ndau maaih hnangv, baeqc norm dorngx maiv buatc maaih. Gomv zeiv. Ninh kaaix zorqv ndunh nor. Ndunh orqc. Ndunh gaux fai mv gaengh? Naaiv lorqc, zorqv deix yie mbuo zorpc naaiv. Zorpc mv deix lai naaiv. Ih muonz maaih dienx daaih. Zungv hnangv nor deix hnangv orqc. Mbuoqc naaiv hnangv. Yie live stream diqv dien daaih bun meih mbuo mangc nziaauc hnangv. Lungh muonz zanc nor yie maiv gaengh live stream jiex, yie kangv live lungh hnoi lungh ndorm yiem 4 dimv taux 10 dimv bienx nyei ziangh hoc hnangv yie live stream jiex hnangv. Hnangv naaiv lungh muonz zanc nor yie mbuo naaiv hmuangx yie maiv gaengh live stream. Ih hnoi naaiv za'gengh daaux nzunc nyei live stream bun mbuo, meih mbuo yietc zuangx mangc. Mv baac ninh mv kuh mangc lorqc, ninh nziaapv nziaapv nyei, dongh dongh nyei hnangv. Guanh se yie oix liouh zengv naaiv bun hiuv duqv se yie mbuo naaiv lungh muonz zanc maiv maaih dienx se fai nor orqc. Ninh hmuangx haic nyei ni. Hnangv nor deix hnangv oc, laengz zingh mienh muoz. Bye bye, yie mbuo aengx zouv hnaangx nyanc aqv.